Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 21 tarík Disembor ar cónibar 27 tarík Disembor 2024or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyé goi Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Sri Lankar Navy ye basai loiyé 100ttún bare beci Rohingya ókkolore Indiyar doriyar mazé báci de hín. Foreign Advisor or hotá mutabek, Rohingya ókkolore dec bidecot za bon goríte muckil ói giyé goi border or beimandarir zoriya. Bangladecor Rohingya kemfor mazé dhoóñr oin dóronor duara dui zon mara giyé ar beca beci gór duar ókkol luksan óiye. Hóboror kulasa. 102 zon refugee Sri Lankar fugor doriyar mazé foóñiccé goi. Hér bútore 25 zon gura fuain. 100ttún bare beci Rohingya ókkol Bormattú neeli dái giyé goi, zulum ar horotal bordac gorí no fari. Hítara foóñiccé goi Indiyar doriyar mazé. Hítarare hefazotor sáte tuli loiyé Sri Lankar Navy ye. E hotágin hoiyé de cúkkurbar din uggúa Navy ye. E hóborgin faa giyé de Al Jazeera and News Agency r torfóttun 20 tarík Disembor 2024 or mazé. Foreign Advisor Mohammad Touhid Hossain e hoiyé de Rohingya ókkol dhoilla bodhoilla rasta loiyére Bangladecot aái zargoi border or beimandarir zoriya, zendilla niki doriya fari mura fari. Híbaye aró forai no fare de héndilla juab diyé journalist queries ore Foreign Ministry r mazé cónibar din házinna. Híbaye aró yógga Bangkok or mazé ya bútore beraite giyé de yíanor hotágano hoiyé. Goto 2 mac óite Touhid Hossain e hoiyé de añárar kanuni mutabek Rohingya ókkolore Bangladecor golibar ezazot nai. Zaibo ó, kissú kissú thaimor mazé hálot endilla ói zagói, añárattún honó rasta no táke hítarare golito don baade. En hálotor mazé añára 60,000 Rohingya ókkolore ezazot di decor mazé golibálla, kintu kanuni mutabek no. Hítara dhoilla bodhoilla rasta loiyére aiccé de. Añárattún hámaka monot raká foribó, border or mazé beca beci beimandari ódde híano sóiyi. Ar híinor mazé juab dibar honó mouka nai. E hóborgán faa giyé de English Prothom Alor torfóttun 22 tarík Disembor 2024. Bangladecor Rohingya refugee ek nambor kemfor mazé dhoóñr uggúa oin dóronor duara duwá manúic mara giyé ar 1000ttún bare beci gór bari luksan óiye. Right activist ar UN agency r torfóttu aziya hoiyé de 2 gónta foijjonto oin lagator zolat accíl ar e oinnúa óiye de Kutupalong Rohingya kempot Ukiya Cox's Bazar mazé. Rohingya right activist Ro Nes Leng e híbaye hoiyé de homos kom duwá refugee mara giyé, hér bútore uggúa gura fua nizor zan hárai félaiye. Oin nifóiya accíl de civil defense or torfóttun ar local volunteers ókkolor kucíc gorónor zoriya 2 gónta baade oingín nifai faijjé. Beca beci cúkuriya zana Rohingya community heroes ókkolore, Rohingya volunteers ókkolore, fire fighters ókkolore ar local fire service ókkolore hítarar mehénnotolla. Oingín nifai biccor mazé. Bangladesh Office of the UN High Commissioner for Refugee ye hoiyé de Twitter or mazé insaniyotir modotor beca beci zorurot óiye e fire victims ókkolottún. Ro Nes Leng e hoiyé de mori giyói de dui zonor bodies faiyé, kintu hítarar foriso aijjó faa no zar. Sorkare investigation cúru goijjé case ore tuai no laibolla. Maincór hotá mutabek oinnúa dóri aiccé de karunottún otoba lañdedde gesottún. 1.2 million ottún bare beci Rohingya Muslim ókkol Cox's Bazar kemfor mazé asé, zeçé niki tara bacá mariyére táikke. Ar hítara aiccé de 2017 ot August macor mazé Bormattún genocide háiyére. E hóborgán faa giyé de Middle East Monitor or torfóttun 24 tarík 12 mac 2024 or mazé.